Сывлӑх сунатӑп. Эфирта ҫӗр тивлечӗ, ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Умра пысӑк ӗҫсем, ял хуҫалӑх предприятийӗсем акана хатӗрленеҫҫӗ. Пахчаҫӑсем те вӑрлӑх туянаҫҫӗ, калча ҫитӗнтереҫҫӗ. Хамӑр калаҫӑва та ҫак темӑсем тавра йӗркелӗпӗр. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем вӑрлӑх, удобрени, топливо хатӗрлеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри паян тесен паян акана тухма хатӗр, теприсен ӗҫ пуҫланать ҫеҫ-ха. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытни те Элӗк районӗнчи Анатолий Якимова чун киленӗҫӗпе аппаланма чӑрмантармасть. Ял ӑсти ярӑма малалла тӑсатпӑр. Лавккара сутакан мӗнпур вӑрлӑх пахалӑхлӑ мар, ятарлӑ документсене вулама вӗренетпӗр. Кӑҫал ял хуҫалӑх предприятийӗсем ҫур акине ытти ҫултинчен маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Вӑрлӑх, удобрени ытларах кӳрсе килнӗ. Анчах ҫакӑ ӗҫ хӑвӑртлӑхне чакармаллине пӗлтермест. Ҫуркунне кашни кун шутра. Ҫавӑнпа та малтан тӗплӗн хатӗрленсен акана вӑхӑтра вӗҫлеме май пулӗ. Эппин, пысӑк тухӑҫ илес шанӑҫ та ытларах. Ҫураки ӗҫӗсем республикӑра 569 пине яхӑн гектар ҫинче иртмелле. Ку пӗлтӗрхинчен 5% ытларах. Вӗсенчен ҫурри тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсем. Пахча ҫимӗҫ 5000, техника культурисем 6000, выльӑх апачӗ 150 000 гектар йышӑнмалла. Пур культура тӗлӗшпе те ӳсӗм 5-6%. Иккӗмӗш ҫӑкӑра вара 48 000 гектар ҫинче ҫитӗнтермелле. Кунта эпир ӗнтӗ маларах районсенчен ыйтса илтӗмӗр информаци. Вӗсем малтан пачӗҫ ӗнтӗ 46 тулли те 4 0 гектар, но анчах та пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич кӑтартнӑ тӑрӑх ҫак лаптӑксене пӗлтӗрхи ҫултан пӗчӗклетмелле мар тесе эпир ҫав пек тӗллевсем ҫав пек планласа хӑвартӑмӑр кӑҫалхи ҫул валли вӑл ҫӗрулмипе. Кӗркунне 100 000 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсем акса хӑвармалла пулнӑ. Анчах вӑрах ҫумӑр ҫунӑран палӑртнине пурнӑҫлайман. Пурӗ 70 000 гектара ҫеҫ вӑрлӑх хывайнӑ. Россельхозцентр вӑл кашни ҫулах специалистсем тухса вот монолитипӗр. Вӗсем уйсенчен пысӑк мар лаптӑксем касса кӗрсе, хӑйсем патӗнче ӳстерсе пӑхнӑ тӑрӑх паянхи кун ӗнтӗ вӗсем калаҫҫӗ, ну, в основном пурте йӗркеллӗ удовлетворительном состоянии пур. Ну, пӗр 10-15% пока ӗнтӗ предварительно вӑл ҫак гибель пулма пултарать. Пур хуҫалӑхра та халӗ хатӗрленӳ тапхӑрӗ. Ҫураки вӑхӑтӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Кирлӗ чухлӗ вӑрлӑх, удобрени, топливо кӳрсе килмелле, техникӑна юсаса хумалла. Хире тухсан ку е вӑл ҫитменнипе ӗҫ чарӑнса лармалла ан пултӑр. Республикӑпа илсессӗн пирӗн 49 234 тонна ҫак чӗш тырӑ вӑрлӑхӗсем пулмалла переходящий фонд план засыпки те пӗринде. Вӗсенчен пирӗн паян 47 000 тонна, вӑл танлашать 96%-па пирӗн чӗш тырӑсем хатӗрлесе хӑварнӑ. Вӗсенчен ҫак 47 000 ӗнтӗ пурне те Россельхозцентра анализ тума панӑ. Вӗсенчен 63% вӑл пирӗн кондицине ларнӑ вӑрлӑхсем. Илсессӗн те ку ӗҫ ҫителӗксӗр тесен те юрать, но анчах та пӗлтӗрхи ҫулпа илсессӗн ҫак вӑхӑта пирӗн пӗлтӗр 54% кӑна пулнӑ. Чӑн та, ку енӗпе лару-тӑру пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Ыйтӑва иртнӗ уйӑхра Михаил Игнатьев правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура та хускатнӑччӗ. Влаҫ органӗсене Ҫӗмӗрле районӗнче вӑрлӑхӑн 30 процентне ҫеҫ хатӗрлени уйрӑмах пӑшӑрхантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ун чухне пӗр тӑхтамасӑр мерӑсем йышӑнмаллине палӑртрӗ. Ҫӗмӗрле районӗнче вӑл пирӗн кӑҫалхи ҫул кӑна мар, вӑл пӗлтӗрхи ҫул та ҫавӑн пек питӗ йывӑртарах темелле, мӗншӗн тесессӗн естественно ҫӗр лаптӑкӗсем те акмаллисем ытлашши нумаях мар, 16 000 гектарпа яхӑн танлашса пыраҫҫӗ. Вӗсен те унта 70% яхӑн ҫав районта вӑрмансем. Ну, каласа хӑвармалла, ӗҫлекен предприятисем унта сахал тӑрса юлнӑ темелле ӗнтӗ. Вот известсен вӗсен районӗпе 507 тонна хатӗрлемелле пулнӑ ҫак чӗш тырӑ вӑрлӑхне. Вӗсем хатӗрлесе хӑварнӑ 313, вӑл 62%-па танлашать. Ну, ҫак хатӗрлесе хӑварнинчен 313 тоннӑран илсессӗн те вӗсем паян 78% вӑл кондиционный. Элита вӑрлӑхӗсем тата илсе килесшӗн. Ҫак ҫитмен, палӑртса хӑварнӑ ҫитмен вӑрлӑхсене шанас килет, что ҫитес вӑхӑтра вӗсем илсе килсе планланӑ лаптӑксене кӑҫал ӗнтӗ вӗсен акса хӑвармаллах тесе. Но хӑйсен районӗнче калӑпӑр ял хуҫалӑхӗсен хӑйсен лаптӑксене анлатма, пысӑклатма вӑй ҫитмест пулсассӑн, вот каларӑмӑр, инвесторсем. Шырапӑр ӗнтӗ хамӑр республикӑра, ҫавӑн пекех ытти регионсенче килсе пӑхрӗҫ кунта шведсем те. Но паянхи кун каламалла калаҫу уровенӗнче кӑна пырать тесе. Удобрени 26% кӳрсе килнӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 16% ытларах. Малалла та удобренисем илсе килетпӗр ӗнтӗ. Халь вот продфонд, продовольственный фонд пирӗн тата кредит илесшӗн 25 миллиона яхӑн. Вӑл залог ҫак материальный ресурс тепӗр пирӗн тырсем выртаканнине залог хурса банкран кредитсем илсе тата ял хуҫалӑх предприятийӗсем валли ҫак минеральный удобренисене илсе килесси пирки. Топливо кирлинчен 32% хатӗр. Анчах ку енӗпе хуҫалӑхсене самай йывӑртарах пулӗ. Иртнӗ ҫулсенче ҫӗр ӗҫченӗсем топливӑна пасар хакӗнчен 20-30% йӳнӗрехпе туянатчӗҫ. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫак мелпе 20 пин тонна сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗр туяннӑ. Предприятисем 170 миллиона яхӑн тенкӗ перекетленӗ. Шел те, кӑҫалтан ку ҫӑмӑллӑх пулмӗ. Ҫакӑ ял хуҫалӑх аталанӑвӗ тӗлӗшпе ҫӗнӗ программа йышӑннипе ҫыхӑннӑ. Ял хуҫалӑх министерствине ыйту канӑҫ памасть. Предприятисем паянхи кунчченех пулӑшӑва тавӑрасса шаннӑ. Ҫавӑнпа топливо кӳрсе килме васкаман. Ыйту уҫӑмланнӑ. Министерство кӗске тапхӑрлӑх кредитсем илсе сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗрсем туянма сӗнет. Чӑн та, ҫӑмӑллӑхсем пачах та пулманнине пӗлтермест ку. Кӑҫалтан субсидие кашни акса хӑварнӑ гектар пуҫне парӗҫ. Республика тата федераци бюджетӗнчен 100 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Паллах, ҫителӗксӗр теҫҫӗ министерствӑра. Пирӗн министр Сергей Владимирович Павлов тоже ҫавӑн пек ӗнтӗ тӗллев лартрӗ. Ҫураки ӗҫӗсене тухатчен мӗнле те пулсан маларах ҫак март уйӑхӗнче ҫак укҫасене ял хуҫалӑх товаропроизводительсене тивӗҫтерсе пама мӗншӗн тесессӗн хамӑрах пӗлетпӗр. Каларӑмӑр ӗнтӗ паян вӑрлӑх та кирлӗ, ҫавӑн пекех сӗрмелли ҫунтармалли материалсем те кирлӗ, удобрени те кирлӗ тата ыттисем те. Ҫавна пула ӗнтӗ вот пирӗн министерствӑпа правилӑсем халь пӑхса тухнӑ, ытти министерствӑсемпе вӗсем согласоваться тӑваҫҫӗ. Шанатпӑр ҫак ҫитес вӑхӑтра март вӗҫӗнче ҫак укҫа-тенкӗсене все-таки пирӗн ял хуҫалӑх предприятисене тивӗҫтерсе парасса. Вӑтамран пулӑшу гектар пуҫне 200 тенкӗпе танлашӗ. Анчах вӑл пурин те пӗр пек пулмӗ. Республика кунта кӑшт улшӑну кӗртесшӗн. Хуҫалӑх миҫе гектар ҫинче ӗҫленине ҫеҫ мар, вӑл мӗн чухлӗ тупӑш илнине те шута илесшӗн. Унсӑрӑн лайӑх ӗҫлекеннисем те, пахалӑхсӑр вӑрлӑх акса удобрени туянса тӑкакламаннисем те пӗр пек пулӑшу илӗҫ. Чӑн та, республика программа валли хамӑр хыснаран уйӑрнӑ укҫапа ҫеҫ хуҫаланаять. Пахалӑхсӑр вӑрлӑхран лайӑх тухӑҫ илессе ан кӗт. Йӗркеллӗ аталанса пыракан предприятисем ҫакна шута илсе ӗҫлеҫҫӗ паян. Акас умӗн вӑрлӑх пахалӑхне Россельхозцентрӑн Чӑваш Енри филиалӗнче тӗрӗслеҫҫӗ. Элӗк районӗнче пӗр хуҫалӑхра вара хӑйсем лаборатори хута янӑ. Республикӑшӑн ҫӗнӗлӗх ку. Раиса Кузьмина 40 ҫул агрономра ӗҫленӗ. Тухӑҫ пахалӑхӗ вӑрлӑхран килнине никамран лайӑх пӗлет вӑл. Ҫавӑнпа ҫамрӑкранпах ал айӗнче лаборатори пуласси пирки ӗмӗтленнӗ. Ӗмӗчӗ халӗ, тивӗҫлӗ канӑва тухсан пурнӑҫланнӑ. Халӗ Раиса Михайловна Рабия хуҫалӑхра лаборатори ертӳҫи пулса ӗҫлет. Таисия Кучеренко технолог-лаборантпа пӗрле вӗсем куллен тыр-пул, вӑрлӑх пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Лабораторие ҫулталӑк каялла ҫеҫ хута янӑ-ха. Хуҫалӑх элита вӑрлӑх ҫитӗнтерессипе ӗҫлеме палӑртать. Эпир пынӑ чухне кунта урпа алатчӗҫ, лабораторире ун пахалӑхне тӗрӗслетчӗҫ. Кунта тыр-пул пахалӑхне пур енчен хак параҫҫӗ. Чи малтан пӗр килограмм тырӑран 50 грамм уйӑрса илеҫҫӗ. Унтан ӑна тӗрлӗ калӑпӑшлӑ ала витӗр кӑлараҫҫӗ. Йӑлтах аптекӑри пек. Алана шӑп 3 минут ҫавӑрмалла. Аласа илетпӗр те унта ала ҫинчен мӗн тухать, ӑна пӑхатпӑр. Кунта эпир тӳрех пӑхатпӑр, ҫак тырӑ пирӗн хурт-кӑпшанкӑсемпе сиенленмест-и? Шурӑ хӑма ҫинче ытти культура тата ҫумкурӑк вӑррисене, ҫӗмӗрнӗ вӑрлӑхсене суйлаҫҫӗ. Хура хӑма ҫинче хурт-кӑпшанкӑ шыраҫҫӗ, шурри ҫинче курӑнмаҫҫӗ вӗсем. Халӗ тыр-пул нӳрӗклӗхне палӑртатпӑр. Ку чи пӗлтерӗшлӗ енсенчен пӗри. Ытлашши нӳрӗ вӑрлӑх, калӑпӑр, упраннӑ ҫӗртех шӑтса кайма пултарать. Унсӑр пуҫне сиенлӗ микроорганизмсем аталанма пуҫлаҫҫӗ. Ҫак пьюксене малтан пушӑлла виҫетпӗр, унтан ҫак пьюксӑсене икӗ навеска пиллӗкшер грамм яратпӑр та хупӑлчисене хупмасӑр ҫакӑнта шкаф ӑшне кӗртсе лартатпӑр. Шкафра вӑл 40 минут хушши типет. Типӗтмелли температура, постоянная температура 130 градус. Халӗ вӑрлӑха кӑлармалла та тӳрех хупӑлчипе витмелле. Тепӗр 20 минутран малтанхи виҫепе танлаштармалла. Уйрӑмлӑхне иккӗ ҫине хутламалла. Вӑл вуннӑран пӗчӗкрех, вунтӑваттӑран пысӑкрах пулмалла мар. Тулӑнне кунсӑр пуҫне клейковинине тӗрӗслеҫҫӗ. Урпашӑн вӑл пит пӗлтерӗшлех мар. Халӗ вӑрлӑх шӑтаслӑхне пӑхмалла. Ҫакна валли ӑна ҫичӗ талӑклӑха термостата вырнаҫтараҫҫӗ. Виҫӗ кунтан миҫе вӑрлӑх шӑтнине кӑларса тӗрӗслеҫҫӗ. Раиса Кузьмина шучӗпе тыр-пул пахалӑхне пӗрмай тӗрӗслесе тӑмалла. Тыр-пул пуҫтарнӑ чухне те, упранӑ тапхӑрта та, акана тухас умӗн те. Ҫавна май тухӑҫа ӑҫта упрассине, чи малтан хӑшӗнпе усӑ курмаллине палӑртма та ҫӑмӑлрах пулӗ. Вӑрлӑх сутакан лавккасенчен те халӗ ҫын татӑлма пӗлмест. Паян суйламалӑх пур кунта. Хӑяр-помидор сорчӗ кӑна мӗн чухлӗ. Анчах кун пек чухне улталанасси те часах. Вӑрлӑх туяннӑ чухне мӗн пӗлмелле? Кун пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн специалисчӗсем каласа пачӗҫ. Чи малтанах вӑрлӑха ятарлӑ лавккасенче ҫеҫ туянма тӑрӑшмалла. Пасарта вӑхӑтлӑха йӗркелекен вырӑнсенче шанчӑклах мар теҫҫӗ специалистсем. Унта та кунта та тимлӗ пулмалла. Вӑрлӑха хутаҫ ҫинчи ӳкерчӗке кура суйламалла мар. Чи малтанах унти информацие вуламалла. Унта культура ячӗ, сорчӗ, йывӑрӑшӗ тата хӑҫанччен усӑ курма юрани пулмалла. Унтан вӑрлӑх докуменчӗсене ыйтмалла. Сутуҫӑн икӗ документ кӑтартмалла. Пӗрремӗшӗ – вӑрлӑх пахалӑхне, сортне ҫирӗплетекен свидетельство. Вӑрлӑхӑн парти номерӗ свидетельствӑрипе пӗр килмелле. Ҫак пакетсем ҫинче миҫе процент схожестьне ҫырмаҫҫӗ. Вӑл ҫав схожесть проценчӗ ҫак свидетельство ҫинче анчах. Вот ҫавӑнпа илекенсем ҫак пакетсем ҫинче миҫе процент шӑтас пахалӑхӗ пӗлмеҫҫӗ ҫак документа пӑхмасӑр. Вот ҫав документсем ҫинче кӑтартаҫҫӗ пахалӑх проценчӗ миҫе процентне. Вот илес пулсассӑн пӗр пакетра хӑш чухне пулать ултӑ штук, вунӑ штук пулать. Вунӑ штукран вот пӑхан схожести ҫинче унта 70 ытла пулать, 80 процент или 90. Вот шутласа пӑхӑр, ултӑ штукран вӑл миҫе штуки шӑтма пултарать. 12 уйӑхра пӗрре вӑрлӑх пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ун пӗтӗмлетӗвӗ те ҫак документра пулать. Тепӗр документ – карантин свидетельстви. Вӑл вӑрлӑх ҫинче хурт-кӑпшанкӑ тата сиен кӳрекен ҫум курӑк вӑрри ҫуккине ҫирӗплетет. Ҫак документсене кирек камӑн ыйтма право пур. Ҫукки е кӑтартма килӗшменни – сехӗрленмелли сӑлтав. Ҫуккӑ вӑл ҫав документсем пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫырса пӗлтерме пулать. Е ҫавна тата каласа хӑварас килет. Хӑвӑр пакетӑрсене ан пӑрахӑр шӑтса тухиччен. Кайран енчен те шӑтса тухмарӗ пулсассӑн или унта сирӗн урӑхла курӑк шӑтса тухма пултарать. Пирӗн ҫав пакетпа пирӗн пата ярса пама пултаратӑр. Эпир вара ҫав сирӗн ҫырнӑ хутпа кӑҫтан илнӗ ҫав сутакансене тӗрӗслесе явап тыттаратпӑр. Ку е вӑл вӑрлӑха кӑларнӑ чухне специалистсем ҫут ҫанталӑк хӑйне евӗрлӗхне те шута илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗр регион валли кӑларнӑскер тепӗр ҫӗрте ӳсмесен те пултарать. Ҫакна шута илсе ҫулсерен патшалӑхӑн селекци ҫитӗнӗвӗсен реестрне йӗркелеҫҫӗ. Ҫак список лавккара та пулма тивӗҫ. Илнӗ вӑрлӑхсене килте, интернета кӗрсе тӗрӗслеме пултаратӑр. Реестр Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн сайтӗнче пур. Чи малтан кунта хӑвӑр туяннӑ культурӑна тата сорта шыраса тупӑр. Унтан пирӗн регионта лартма юранипе юраманнине пӑхӑр. Чӑваш Республики иккӗмӗш ушкӑна кӗрет. Пур-тӑк, эппин тухӑҫ пулатех. Нумай пулмасть кӑна пирӗн специалистсем тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн нумай семенасем, вӑрлӑхсем тупса палӑртнӑ госреестра кӗменнисене. Вӗсем шутӗнче вот купӑста сорчӗсем питӗ нумай реестра кӗменнисем. Унтан помидор сорчӗсем питӗ нумай халь, пӑрӑҫ сорчӗсем питӗ нумайланса кайнӑ. Вӗсем анчах та реестрта ҫук. Эпир мӗнпурӗ 600 ытла яхӑн ҫак икӗ уйӑх хушшинче тупса палӑртнӑ ҫавӑн пек сортсене реестра кӗменнисене. Тухӑҫа ӳстерес тӗлӗшпе специалистсем пӗрмай тӗпчевсем ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗрен ҫӗнӗ сортсем кӑлараҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене те шута илеҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗлӗхсенчен хӑрамалла мар. Хӑяр вӑррисенче халь пирӗн поступлени пулнӑ. Скорпион пур Задор ятлӑ вӑрӑ. Ҫавӑн пекех пур пирӗн Эколь. Хам ача чухне вот эп астӑвасса ман мама лартатчӗ вот кустовой ятлӑ вӑрӑ. Вот ҫав вӑл кустовой вӑрӑсене пирӗн илеҫҫӗ ват ҫынсем ытларах. Питех ӗненесшӗнех мар ҫак вӑрӑсене. Ӗнтӗ хакӗсем пур унӑн хаклӑрах ӗнтӗ. Кунпа кустовой вӑрӑпа Иколя вот шутласассӑн Иколӗн вӑрри вунӑ вӑрӑ пулсассӑн та ҫитет. Помидор вӑрӑсенчен пирӗн халь пулчӗ килчӗ вот Добрыня Никитич, король ранних текен вӑрӑсем. Ку король ранних ирӗкре питӗ лайӑх пулать. ана ҫинчех ҫын пек кусси ҫинчех хӗрелет. Чӑн та, кунта хӑйне евӗрлӗх те пур. Гибрид йышши вӑрлӑхсене акас умӗн шӳтермелле мар. Нӳрӗкре вӗсен пахалӑхӗ чакать. Кун пек вӑрӑсен хутаҫӗ ҫинче «Ф» саспалли пур. Пахча-ҫимӗҫ калчисем хӑвӑртрах шӑтса тухчӑр тесен ещӗке чӳрече сакки ҫинче мар, ӑшӑ ҫӗрте тытмалла. Халӗ вӗсене ҫутӑ пит кирлех мар. Анчах тӑпра ытлашши хӗрсе каясран та сыхланмалла. 40 градусра вӑрлӑхсем вилеҫҫӗ. Ытти усӑллӑ сӗнӳ – пахчаҫӑ календарӗ ярӑмра. Теплица пуррисем помидор-пӑрӑҫ акнӑ ӗнтӗ. Калчасене тӳрех урама кӑларакансен те мартӑн саккӑрмӗшӗ хыҫҫӑн ӗҫе пуҫӑнмалла. Юр ирӗлсенех сивӗрен хӑраман ҫимӗҫсем – кишӗр, редис, петрушка, укроп, сухан акмалла. Редиса вара кӑшт маларах та акма юрать. Ҫӗре юртан тасатса хура пленкӑпа витӗр. Унтан йӑрансене вӗри шыв сапнӑ хыҫҫӑн акма та юрать. Чи пысӑк йӑнӑш – вӑрлӑха йӑвӑ сапни. Мартӑн 13-мӗшӗнчен уйӑх ӳсме пуҫлать. Ҫимӗҫсем акма, удобрени сапма юрать. Сӗткен ҫӳреме пуҫличчен хӑмла ҫырлин, хурлӑхан тата крыжовник тӗмӗсене вӗри шывпа сапса хурт-кӑпшанкӑсене пӗтермелле. 100 ҫырлине типнӗ ҫулҫӑсенчен тасатмалла. Март вӗҫӗнче вӑрлӑхлӑх ҫӗрулмине ӑшӑ тата нӳрӗ вырӑна куҫармалла. Ир сӑмсалантарнӑскер лайӑх ҫитӗнет. Ҫӗнӗ улма 15-20 кун маларах пулӗ. Мартӑн 26-мӗшӗнче уйӑх тулать. Ҫӗре кӑпкалатни те ҫителӗклӗ. Ӗҫчен ал валли ӗҫ тупӑнать тенӗ ваттисем. Элӗк районӗнчи Анатолий Якимовӑн пӗр самант та пушӑ вӑхӑт ҫук. Выльӑх-чӗрлӗхне пӑхса кӗрсенех аллине хӑма татӑкӗпе ҫӗҫӗ тытать вӑл. Кил-ҫуртри мӗн пур сӗтел-пукана хӑй аллипе ӑсталанӑ маҫтӑр. Ҫакна хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Элӗк районӗнчи Уйкас ялӗнчи Якимовсем мӗн пур ӗҫе ҫемйипе тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ак ҫак ҫурта та хӑй вӑхӑтӗнче тӑванӗсемпе пӗрле тӑватӑ уйӑхра туса пӗтернӗ. Ыттине те, алӑкран пуҫласа сӗтел-пукан, кил-ҫурта илем кӳрекен эрешсем таранах, алӑ вӗҫҫӗн тунӑ. Йӑлтах ҫак сехетрен пуҫланнӑ. Анатолий Михайлович кивӗскерне юсаса кӑшкарне йывӑҫран касса кӑларнӑ. Чӑн та, ку ӗҫ малтан та ют пулман-ха. Ун ашшӗ ӗмӗр тӑршшӗпе платникре ҫӳренӗ. Анчах йывӑҫран эрешлесе касассипе пит кӑсӑклансах кайман. Шкулта музыкант пулса ӗҫлекен Анатолий Михайлович труд урокӗсене те ертсе пыма пуҫланӑ. Вот кусен кӑна тунӑ 97-мӗш ҫулта пуҫтарнӑ. Ытларах кунта усӑ курнӑ, оргалитпа усӑ курнӑ. Ну ӗнтӗ хыр, хыр-чӑрӑш материалпа усӑ курнӑ, хурӑн, штаб ӳксе хурӑнран тунӑ. Тӗррисене мӗн тунӑ, сава турпассинчен касса кӑларнӑ. Обыкновенный электрический савара мар, халь алӑпа тӗксе саваланӑ сава турпасси вӑл. Ҫавӑнтан касса кӑларнӑ. Узорӗсене специальный трафарет пур вӑл, заводскоях вӑл тахҫан учебный пособинчен вӑл. Фанертан касса кӑларнӑ кусене веҫех, ҫаксене. Ручкисене тукканӑ станокпа ҫавӑрнӑ. Ҫӗннине яланах хапӑл маҫтӑр. Акӑ йывӑҫран савӑт-сапа та туса пӑхнӑ. Эрешлӗ савӑтсемпе сӗтел ҫине канфет, ҫӑкӑр хума пулать. Черккесене тип ҫӑва ярса вӗретсен усӑ курма юрать-мӗн. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ эрешсене вара ывӑлӗсем интернетран тупса параҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне хӑех шухӑшласа тупать маҫтӑр. Ак ҫакна ӳкернӗ чухне республика ялавӗн тӗррипе усӑ курнӑ. Эпир Чӑваш Республикинче пурӑнатпӑр, но никамӑнах та ҫук. Веҫех вырӑсланса карчӗ халь халӑх. Чӑваш тирсем курма пӑрахрӗҫ. Телевизор айӗнчи тумба юлашки ӗҫсенчен пӗри. Ҫукран пур тунӑскер. Ывӑль валли ҫурт ҫӗкленӗ вӗсем кӑҫал. Вутта каймалли ӑпӑр-тапӑр татӑксене Анатолий Михайлович килне илсе килнӗ. Вӗсене ҫилӗмпе ҫыпӑҫтарса пресланӑ, сӗтел-пукан тумалли тӑрӑхсем хатӗрленӗ. Паян ал ӗҫӗпе аппаланакан нумаях маррипе тӗрлӗ инструментсем те тупма йывӑртарах. Маҫтӑр вӗсене те хӑй тӗллӗн тума хӑнӑхса ҫитнӗ. Вот ҫак ҫӗҫӗсене вӗсене ытларах тимӗр касмалли мӗнсем сутаҫҫӗ, полотносем пур специально тимӗр татакан полотносем чансене касса кӑларнӑ. Вӑл питӗ хытӑ вӑл, лапчӑнмасть вӑл. Лезвие пек питӗ хытӑ металл вӑл. Ну, хӑйраса кӑларма час пулмасть. Наждак ҫинче ытларах мӗн тусан пиҫсе кайма та пултарать. Алӑпа хӑйраса кӑларнӑ брусоксем пур специально. Унта вӗттисем те пур, вӗтӗреххи те пур акӑ. Ҫак брусоксем ҫинче хӑйраса кӑларнӑ ҫапла. Чун киленӗҫӗ валли яланах вӑхӑт тупать Анатолий Якимов. Хӗлле телевизор курнӑ чух ӗҫлет, ҫулла урӑх ӗҫ нумай пулин те аллине хӑма татӑкӗ тытма вӑхӑт тупатех. Ӗнесем кӗтме каятпӑр уя, касу тетпӗр, пӗр касу ҫӳретпӗр. Сан та столярныйне хатӗрлеп те ҫавӑн пек мӗнсем, шкатулкӑсем. Унта кунӗпе унта кун вӑрӑм, ӳкерен ҫантах, касан. Вот пилӗк кун хушшинче вике шкатулка касап. Уйра ҫӳренӗ чух. Ҫавӑнта ӗнесем патӗнче ҫӑраптарса ҫӳренӗ чух. Аттун вӑхӑт иртмест. Унччен эрешлӗ шкатулкӑсене тӑванӗсене парне паркаланӑ. Халӗ вара пӗрне те куҫ умӗнчен вӗҫертмеҫҫӗ. Кинсене ҫеҫ парнелеме пултаратӑп, шӳтлет Анатолий Михайлович. Пӗр эрешех, пӗр пек япаланах тепре тума ҫуккине ӑнланса илсен ҫакӑн пек йышӑну тунӑ. Вот тепӗр чухне киле ҫак эс мӗн туса пурнӑҫ ирттернӗ? Сутса парса пӗтерсен мӑлакая вайп ҫана тума пӗлеп тесе мӗле ӑнлантараймастӑн ҫынна. Вот, мӗле каласа доказать тума пултараймастӑн тенӗ пек ӗнтӗ. Ытларах ҫынна кӑтартас килет кӑштах тепӗр чух мухтаннӑ пек пулать ӗнтӗ. Анатолий Якимов Турӑ панӑ ӑсталӑхран пӑрӑнма юрамасть тесе шутлать. Хӑйне ашшӗнчен куҫнӑ пултарулӑха ывӑлӗсене вӗрентнӗ вӑл. Ҫавӑнпа та Якимовсем кил-тӗрӗшри ӗҫсенчен ывӑнсан час-часах алла купӑс тытаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.